Tuni hi alu kijuh hilou a, alu kitopi dan hi. Goju. Om cham lou. Cha vang na khoh thou di he na tuni vang chu. Dap mi a kin na cha khoh na de ka tia. Chip chat jeng e. Tuibong lang KSO ten market pha sem u le na, ba ho. Lo lang hi mi kivang jep jep ta ho. Khulang mi tam e. Tuibong Peace Ground a na. Masanga mela na um ji chu. Chulai mun a chu bazar thah sem u chu. Am tho e. Tuin ka Mangtai Thurin aga vilna khat. An vlog a, a vlog khat ka vet a na. Mi tam tho e. Mi um poi, mi um poi. Ei lam me khong kikhong ta poi. Ei lam me kikhong ta poi. Hoi lam a chen na khoi cha. Hoi lai a chen na kho ham. Mo. Tuibong langa te, nu ning. Akhong uve mo. Net um lou le ka vet thei lou. Hilanga jong hung uvo, hilanga jong hung uvo, tina ta chu. Hilanga jong mel ding e. Fresh that that um e langa jong. Langa jong hung dom dom uvin, athip be tai. Athip be se tai. Second hand ti jong le um. Restaurant. Alu, kobi, tamtah tah kichun. Atui e kolbu jong. Chumi kangkhat order anei. Achu aman aga khui a. Ken ama kakhel a, koima lom lou. 50. Katou le mi khat in alu 50 hung choh a, kg 1. Kolbu pai thum kakichoh. Pai ni kaneh. Pai khat um lai. Nonta ko bu ni tange. Sun tin chibai jan tin mangpha.